Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca dhammā atītā ca, ye ca dhammā anāgatā, paccuppannā ca ye dhammā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca gāthā atītā ca, ye ca gāthā anāgatā, paccuppannā ca ye gāthā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca dhātu atītā ca, ye ca dhātu anāgatā, paccuppannā ca ye dhātu, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca rūpā atītā ca, ye ca rūpā anāgatā, paccuppannā ca ye rūpā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca bodhiṃ atītā ca, ye ca bodhiṃ anāgatā, paccuppannā ca ye bodhiṃ, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca ratanapallaṅkaṃ atītā ca, ye ca ratanapallaṅkaṃ anāgatā, paccuppannā ca ye ratanapallaṅkaṃ, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca dibbā atītā ca, ye ca dibbā anāgatā, paccuppannā ca ye dibbā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca molī atītā ca, ye ca molī anāgatā, paccuppannā ca ye molī, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca kesā atītā ca, ye ca kesā anāgatā, paccuppannā ca ye kesā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca dantā atītā ca, ye ca dantā anāgatā, paccuppannañca ye dantā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca siṅgūtalā nahasiṭṭhā ca, ye ca siṅgūtalā anāgatā, paccuppannañca ye siṅgūtalā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca cūḷāmaṇī hatiṭṭhā ca, ye ca cūḷāmaṇī anāgatā, paccuppannañca ye cūḷāmaṇī, ahaṃ vandāmi sabbadā.